Республикага телемедицинанын сайыннары болгомту кинигер турар. Бутугунан здоровья карастаулы министерстветин аспыцылах улетно чотугар билетатлер. Бухайызга тургун Екатерина Мосова кепсир. Расскажите, пожалуйста, что с пациентом и по поводу чего обращение по телемедицинской консультации. Браз Виктор Кавинин нюрбатағы кин балығындықытта бұғыз бәйінен кепсетер. Ағыз чүшчекі бересте тейтші бар бір иделі ақтырым, опыттағы Браздан сүрағы ғалжар кейіне салғы қайдақ әмтир туғынан сөбілеттірелілер. Повторный инфаркт в марте 2010 года. И с тех пор у него беспокоит гангренозные боли. Республикадағы 2 нөмірдеғы балығы барастыра бүгінгі телемедицине нүңі түгінші 274 көмені оңырдылар. Маныға ұқсаллақ түгенге түйін күніс дебекке әмчеттер видео системінден ұтарды күрен олыран ғырғақ тұрғын ұрыталылар. Қалымыр болағына кетақтен сүбелейілер. Самуэльбек консультация инсуллақ ұрғақтарға консультация кейді. Антон инфарктах тендерго травматология үс места. Телемедицина нүңе местаға бастығы сухал көмекенне ғырғақ үріттуе суық баллағына көтер алынан салғы әмтені барар. Аспыт сылғы сан авиация тұғынша 300 көтуіні оңырды. Икі атын шығыреға ағыламыт көрекке әмті әт көрекке бұл бұда. Улусқа оны көрекке әмті әтіпіт. Бейхолыры стадаттан алыпыт, келгізгі партияттан алыпыт. Нелінгіриттен сылжар Алексей Поповы республикадағы 2 нөмірді ақбалығаға 19 чиғылаға сухаллық ағалбыттыра. Келетін кітті сүрағын операциялан, әтенгі болдағына 4-5 қонуылан тақсыға. Я никогда раньше не ощущал, не знал, как болит она. Тут вот так случилось, 11 числа у меня тоже был приступ и привезли меня в Нелінгіринскую тоже кардиологию. На данный момент себя чувствую хорошо. Бірігін 34 улыстағы кейін балығаға телемедицина кейден тұрар. Саңа сүйреңе мәғаңалас бір бастығынан күттіс бұтам. Аны білігін сайды атын көріңін туғанарға ұлсы бұттар. Соту әсіпесінің бірілдерді тілі әкі күден бар. Оны сол әкі құлақтыр кейін балығы бұтарын Қатыстывалақ сібәз интернет телемедицине тұллар тұтаға. Олар әрі бөттігер барыта әредіқсі болбатақ. Пациентка принимала препараты до госпитализации? Меня слышно? Слышно, но очень плохо. Вы можете перезвонить по телефону? Оның Виктор Анатольевич нюрбаға бар бір иделяқтарығыр телефоннан сүбелерге тейдем. Онтан жыңыр телемедицинаны сайынларғы индікі бұланығыр Чуолкай сұрылласылжар. 2-ші уанағыз 19 сылларға телемедицина участықтағы балығыларға онтан 3-4 сылынан фершерскай акушерскай пуынларға кейдеқтеяқ. Екатерина Мосова, Александр Слепцов, Сақатливинеті, Чекускай.